Veekogu sügavus ja põhi võivad päris kiiresti muutuda. Olenevalt veekogu tüübist või asukohast võivad muutuste taga olla nii inimlikud kui looduslikud faktorid. Ettevaatamatult vette hüpates võib veealune ebameeldiv üllatus väga valus olla. Suvel on tavalised veekogudes saadud peavigastused. Kõige kurvemad lood on aga üldjuhul seotud seljaaju vigastustega. Olenevalt täpsest vigastuse piirkonnast on tulemuseks kas surm, halvatus või liikumispuue. Peatrauma tagajärjel võib kaduda teadvus ja siis satub vesi ka hingamisteedesse. Tulemuseks uppumine. Sellisel juhul on tagajärjeks jalgade ja alakeha halvatus. Sellisel juhul on tagajärjeks ülekehaline halvatus. Sellisel juhul on tagajärjeks silmapilkne surm.